Военторгхэмэ, мис иджы дэ дыкъыдаша, дэри нэхъыбэм къэтщэхуа сытми ди ахъшэкӏэ, ауэ военторгхэм уасэр тӏуащӏэу, щащӏэу хахъуа цӏыхум къахуэщэхуну къэувыжу. Элементарно сэ къэсщэхуа экипировкэм уэдэр иужькӏэ къахуэщэхуну 2-3 разэ хэхъуа. Мис иужькӏэ къэкӏуахэм теухуа. Къащэху жари хагъахъуэуращ ар икӏи. Ящэхунущ жари хагъахъуэ, нтӏэ. 500 и уасэу щыта уже. Ар сыт ӏэхъ зиӏысыр? Казбек Валерьевич, вопрос хуэбэгъун. Уи адэр мыгъуэ адыгэ лъэпкъым теухуауэ къыщхьэщыжу щыта, Урысейми къыщхьэщыжу щыта, мокӏэ Урысейми зыгуэрым ӏурыуауэ щыта, адыгэлӏ уэду Алыхьым жиӏэм тетащи, ядэ и къуэ уэду утлъагъуну дыхуейщи, адыгэ лъэпкъыр утыку къомыну Алыхьым жиӏэм зыхуей хуэбгъэзэну дыщогугъ. Адыгэм адыгэ къуэш уэду псори мыдей дыхуейуэра, мо зы ӏэщым уэду дамыгъэкӏыу псори зыщӏэхуэпыкӏауэ, псоми я къалэни ягъэзэщӏэну хуейщи, мис ауэду псори кӏуэну Алыхьым жиӏэм адыгэ напэ тетхынукъым, просто мыдей япэ къэс мусорыр къыдамыту, кӏэщӏрэ гуузу экипировкэм тыншу цӏыхур мыст хъууэ, загъэзэфу, загъэкӏэрэхъуэфу щытын хуейуэра Алыхьым жиӏэщ. Узыншагъэ зыбгъэдэмылъхэм теухуауэ ари Щыгъупщэну Ар Казбек Валерьевич пщэдей. Мыр ныджэбэ дыгъуасэ мо щӏалэ цӏыкӏур Казбек бын уже пщэдей ирашэжьэну жаӏэ. Ауэ кӏэ кӏуэщтмэ абы и сымаджэ хэхуэну. Мыр псынщӏэ-псынщӏэу е ирамышажьэу зыхэвгъэкӏ узыншагъэм теухуауэ. Е бей точнапэ. Список гуэр иращӏи, уз зыгуэр зиӏэхэр медкомиссие зыщӏыпӏэ ягъакӏуэ. Сахар зиӏи, эпилепсики, ӏэджи хэтщ мыбы. Мыбы зыри къигъазэкъым, просто сымаджэр сымаджэу щытын хуей. Мыхъужыххэм ахэр иужькӏэ, иужь дыдэ игъэувэн хуей. Сымаджэм теухуауэ дэ иджыри зы Ар мыбдеж къыщыхъуар тыкумэ. Зы вопрос как-то вот все, что вот тот с границу вот сюда зашел на территорию, да, вот все как и другим, не дай Всевышний, чтобы такое случилось, все как другим положено, я с завтрашнего дня сделаем ему, кто пересек границу, а? Вот ли их районными депсетал, все выплаты сделаем ему как Не, медосмотр дыкӏуэцӏрыкӏыну дэ езым.